Hei chuang phun the a. Zauc la kai di ho. Gam ra kap lou tuang ma. Eh, ngam ni ngam si ta no. Ka ku ra lou tuang de ki. Lam la sa. Pa bam the, minister da keng tau ni. Hom ka tam nam pa bam ni. Memorial Stone ni. Ni tu dari ho. Ni lo me. Chuangphun Baptist Church, Ringphang Sing. Instead on 18 April 1987 khou lou tuang dai, erected by R Gaingamlung. Kum tuang the. Hei ra pa tuang se, pa kagang kadun na pa bam. Kadun bam tuang the. Dung lian mi se, tuang nung. Hei Chuangphun tu no wa he. Hei Chuangphun tu no khat the. Chuangphun gaymei hei miu mi he.